Amen, amen, amen. Bonzour tou lemonn. Zot bien? Zot bien? Amen. Get enn kamarad, dir li, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Amen. Komie li bon, li merveye d'être dans la présence de Dieu pou glorifie, loue so sin nom. Amen. On va passer directement à la parole de Dieu ce matin. E nou pou ouver nou Labib dan le liv de 2 Samuel, le chapitre 1er. 2 Samuel, chapitre 1er. Amen. Mersi, Zezi-Kris. Mo kapav partaz enn sekre avek zot? Dir enn sekre. Si enn zour les mwa loue, adore, zot bliye mwa. Amen. La chose ki inportan, se savoir ki pwisans ena dan lalouanz e ladorasion. Amen. Amen. Le livre de 2 Samuel, le chapitre 1er, le verset 1 à 15. Kan zot ready, zot dir mwa, nou fer la lecture de la parole. Seki pena enn Labib, e apre lareinion, zot kapav vinn anver nou, ena Labib pou nou kapav donn zot, bien sir. 2 Samuel, merci Jésus. Amen. Après la mort de Saül, zot inn gagn li? Je peux commencer? Amen. On va faire la lecture de la parole, rendre grâce, et puis on va passer à la parole de Dieu aujourd'hui. Après la mort de Saül, David, qui a battu les Amalécites, était depuis deux jours revenu à Tsiklag. Le troisième jour, un homme arriva du camp de Saül, les vêtements déchirés, la tête couverte de terre. Lorsqu'il fut en présence de David, il se jeta par terre et se prosterna. David lui dit : « D'où viens-tu ? » Et il lui répondit : « Je suis sauvé du camp d'Israël. » David lui dit : « Qu'est-ce qui s'est passé ? Dis-moi donc. » Et il répondit : « Le peuple s'est enfui du champ de bataille, et un grand nombre d'hommes sont tombés et ont péri. Saül même et Jonathan son fils sont morts. » David dit au jeune homme qui apportait ces nouvelles : « Comment sais-tu que Saül et Jonathan, son fils, sont morts ? » Et le jeune homme lui dit, apportait, pardon, et le jeune homme qui lui apportait ces nouvelles répondit : « Je trouvais sur la montagne de Guilboa, et voici Saül s'appuyant sur sa lance, et voici les chars, les cavaliers étaient près de l'atteindre. S'étant retourné, il m'aperçut, il m'appela, et je dis : Me voici. Il me dit : Qui es-tu ? Et je lui répondis : Je suis Amalécite. Et il dit, le verset 9 : Approche donc et donne-moi la mort, car je suis pris de vertige, quoique encore plein de vie. » Le verset 10. Je m'approchai de lui et je lui donnai la mort, sachant qu'il ne survivrait pas à cette défaite. J'ai enlevé le diadème qui est sur sa tête et le bracelet qui était à son bras, et je lui apporte ici à mon seigneur. David saisit les vêtements et les déchira, et toutes les hommes qui étaient auprès de lui firent de même. Ils furent dans le deuil, pleurèrent et jeûnèrent jusqu'au soir à cause de Saül, de Jonathan son fils, du peuple de l'Éternel et de la maison d'Israël, parce qu'ils étaient tombés par l'épée. Le verset 13, important, pardon, rester aujourd'hui. David dit au jeune homme qui lui avait apporté ces nouvelles : « D'où es-tu ? » Et il répondit : « Je suis le fils d'un étranger, d'un Amalécite. » David lui dit : « Comment n'as-tu pas craint de porter la main sur l'oint de l'Éternel, de lui donner la mort ? » David appela un de ses gens et dit : « Approche et tue-le. » Cet homme frappa l'Amalécite qui mourut. Qu'est-ce qui se passe ? Il mourut. Non, c'est pas le thème du message, définitivement. On va rendre grâce à Dieu aujourd'hui. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo rann twa gras, Papa. Mersi pou lavi, pou to lagras, pou to lamour, pou to lape, pou to lazwa. Segner, mo loue twa, Papa. Beni le moman ki nou pou pas dan to prezans, Papa. Saint-Esprit de Dieu, I hand over this meeting, cette parole, Seigneur Dieu. Ce n'est pas par la force ni par la puissance, mais c'est par ton esprit. Papa, mo glorifie to sin nom, mo demann to lagras. Put your words in my mouth, let the words be like fire, and the people that listen be like a consumed fire. In Jesus Christ's name. Merci, Père. Amen. Kom dabitid, mo ena labitid de le fer. Nou poz lame lor zot leker, mo priye pou zot. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo priye twa pou ton pep, ton pep ki finn vinn la ce matin, Père. Segner, nou pena nanye datirans, Segner, de ki to finn atir twa, me se to lamour ki permet ki sakenn dantre nou, nou la azordi. Segner, ke set parol li kapav labenediksion, ed zot pou konpran. Papa, le dezir de mo leker, se zis zot pa zis ekout laparol, me zot met li an pratik. Seigneur, le désir de notre cœur, Seigneur Dieu, bann serviter, bann servant du Seigneur, trouv to legliz krwat de l'avant, être prêt pour toi, Papa. Et aujourd'hui, I pray for these words, Father, ki li kapav la benediksion dan zot lavi, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. E nou tou dir amen. Amen. Mo rakont listwar. Amen. Nou pas enn ti revi de listwar, kouma sa pe deroule. Amen. Ti ena enn fwa enn kikenn e David, ti ena enn friksion ant David ek Saül. Ariv enn sertenn moman kot David ti dan enn lot landrwa, epi enn om finn galoupe, finn vini. Li finn anons a David e finn dir David koumsela, e mo pe fer le trait de l'histoire, hein. Li finn dir David koumsela ke Saül finn mor. Le point important de ce passage, kapav pran li. Ti ena enn om ki ti galoupe, ti vinn ver David e ti finn inform David de la mort de Saül. Le verset 10, li dir, atann mwa bien, li dir, le verset 10, kot limem li touy Saül. Amen. David finn inform li ki seki li fer li pa bon, e David finn touy li. Bann-la finn dir, me kifer David finn touy li? La vraie histoire, atann mwa bien, linportan. Vre zistwar, set om pa finn touy Saül. Li koz manti. Enn sapit zis par deryer, mo rakont zot ki finn arive. Saül ete dan labatay, ariv enn sertenn moman, kot bann-la finn tir lars, bann-la finn bles li. Ariv enn sertenn moman, li dir kouma mo pa ale mor dan lame de bann Filistin. Ti ena so, apel sa the arm bearer. Se enn kikenn ki mars avek lerwa la, li sarye so bann zafer. Ok? Li dir li, mwa, pou mo pa mor sa bann dimoun la, pran lepe touy mwa. Sa kikenn la ti telman, kouma apel li, kontan Saül, li dir, non, zame mo pou touy twa. Saül finn pran so lepe, finn met anba, li zet limem lor so lepe. Se lamanier ki Saül finn mor. Dan lamem fason, lot personn ki ti akote trouv Saül mor, li finn fer mem zafer, li pran so lepe, li zet lor li. Mintnan, avan mo al de lavan, azordi, zot trouve ki ena kikenn, set om finn vinn anver David, li koz manti. Get to kamarad, li koz manti. Ok? Non, koz manti. Pa vinn de Die sa, hein? Me mo pou met le titre de notre message pou nou rant enn tipe pli profon. Ok? Le titre de notre message, en anglais, mo apel li Lying to Die. Ok? La version française, mo pou apel li Plus qu'un mensonge. Plis ki enn, nou dir plis ki enn mansonz. Amen. Nou rant dan listwar pou nou al konpran kot nou pe rod ale. Mo met le tit enn tipe boner, me selman azordi, tann mwa bien, set om dir li koz manti. Zot dakor avek mwa, li koz manti? Me selman li fer kiksoz plis ki sa, nou pou al get li la. Me selman azordi, tann mwa bien. Le thème de ce message, li pou pous legliz pou rant dan enn lot nivo spiritiel. Amen. Li pou ed legliz pou nou kapav et enn kikenn ki kelkepar. Ki zot tris kouma? Zot la mem? Zot pe panse ki mo pou al dir la? Dabor, zot pe panse ki mo pou al dir la. Amen. Li pou pous legliz pou amenn legliz dan enn lot dimansion. Disernan sa, li pou ed nou pou nou vinn trionfan dan lavi. Get to kamarad, dir li, mo pou koumans domine dan lavi aster. Mo pa dir zot trap misie bate la, hein, pa sa. Domine dan lavi ve dir ke nou pou mont lor nou bann sirkonstans. Amen. Mo trouv bann frer pe get mwa atraver. Ok. Mo pa dir ni bann ser trap bann frer bate, ni frer trap ser bate. Ok, mo met enn balans, hein. Me ena kiksoz plis ki sa. Amen. Seki mo bien anvi azordi, nou pou rant lor enn tem. Nou pou rant lor enn tem ki pou kelkepar asosie avek nou kiltir morisien, avek tou kiksoz kelkepar. Mo extra kontan sa, mo pa pou aret dir sa. Mo extra kontan kan enn om de Die finn sorti dan enn pei, finn al an Amerik, mo ti dir sa plizier fwa. Li rant dan sa legliz la, pourtan an Amerik ek lete, tou dimoun inn bien abiye. Parski lepaster finn konn ansegn legliz la. Zot pe konpran mwa? Lansegnman zwe enn gran rol dan tou kiksoz. Me azordi, swiv mwa. Wi, li koz manti, me selman ena kiksoz ki plis ki sa li fer. Plis ki enn mansonz. Get to kamarad, dir li plis ki enn mansonz. Zot la mem? Amen. Get mwa aster, personn pa rat sa bout la. Li koz manti avek David. Wi, pa vre? Wi. Me ena kiksoz plis, to pe dir, dir, frer, dir, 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 dir. Li pas pou bon. Le thème du message, li pas pou bon. Zot inn trouv enn dimoun pas pou bon? Bater lakol ek pas diber. Li pas pou bon. Si enn kikenn pa kone ki sa ve dir pas pou bon, nou al gete. Zot la mem? Nou fer enn klas zordi? Get mo pou explik zot enn zafer. Zot kone avan zot kwi enn manze, zot ena so bann, mo apel sa, mo bizin ena bann eleman. pou mo kapav kwi sa manze la. Si mo kapav explik li, bann kikenn ki pe aprann lalwa, mo apel sa bann eleman, bann kiksoz ki mo bizin pou mo kapav fer lalwa la. Bout bout nou kas li pou nou kapav rantre. Be nou al gete, get to kamarad, get li, dir li koumsa, nou pou al konpran, vedir pas pou bon ki ete sa. Ena pa pe rod dir, zot kone zot, me selman zot pa pou dir la. Mo trouve dir ki ete sa pas pou bon, li kone, selman, pa fer nanye. Dir mo pou aprann kiksoz zordi. Premie kiksoz. Premie kiksoz, bann eleman, bann dimoun ki kelkepar kontan pas pou bon. Get li, get li, mo explik zot enn zafer. Li pa'nn touy Saül, li. Li pa'nn touy Saül, li. Li vinn ver lerwa, "Ey, mwa la ki'nn touy li." Li panse pou gagn bon zafer la. Ok? Me nou gete kouma, be ki eleman ena la? Nou dir ki eleman? La premie soz, se ke eleman d'enn dimoun ki kontan pas pou bon, li kontan koz manti. Premie zafer, be li koz manti, a. Sa premie. Get to kamarad, dir li, manter pa pou rant dan le royaume de Dieu. Me zordi, nou pa, zot koz sa bien, zot, hein. Zordi, nou pa pou get manti. Plis ki mansonz. Plis ki manti. Amen. Premie, li koz manti. Deziem, dimoun ki kontan pas pou bon, li kontan rod so lavantaz. Nou koz kreol, nou dir nou koz kreol zordi. Nou al fran fran, nou al fran fran zordi. Amen. Mo trouv zot bann bon zelev. Gloire à Dieu, Dieu beni zot boukou. Trwaziem, premie, mo dir li koz manti, deziem, li rod so lavantaz. Trwaziem, li kontan dimoun apresie li. Li al kot David, David dir li, "Ey, to'nn touy Saül, mo lennmi, vini, mo may twa, mo gate, mo seri." Li kontan dimoun apresie li. Ok? Katriem. Get to kamarad koumsa, wi. Ki li fer? Ki li fer? Kontan pas diber. Katriem. Sinkiem. Sinkiem, pli bon ki li pena personn. Pli bon ki li pena personn. Ah, get sa, get sa, get sa, get sa, get sa. Get sa, li fer riye David, selman David inn disern li. Parski David ti enn om ki respekte bann lwa de Leternel. Plizier fwa, li gard touy Saül, li pa'nn touy li. Li ale, li dir, "Mo'nn pran so kouronn ek enn brasle dan so lame, mo'nn amene pou ki twa, to lerwa, mo pou donn twa li." Kontan pas pou bon. Ok? Dernie, l'ironie du sort. Nou tou dir ironi. Zot kone sa ironi du sort, se ki, kouma dir, kelkepar, enn kiksoz ki ou pa pou panse ki'nn arive. L'ironie du sort, se ke, mo'nn ekrir an kreol. Tou zot trouve mo'nn ekrir an kreol zordi, hein? Seki rod rol. Zot rol fer fini, zot rol, rol ki zot pe amene, toultan fini mal alafin. Rol ki zot amene toultan, pa enn bann fim indien, pa enn toultan vakabon, toultan move. Pena okenn vakabon sa mo kone ziska zordi. Akter la, si fale li gagn kout bal, li kontign marse, li trap dimoun la. Me vakabon la, alafin, li bizin mor. Zot dakor avek mwa? Me sa ki arive. Zot rol toultan fini mal. Amen. Yes, Lord. Zot la mem? On peut continuer? Get to kamarad, dir li, mo'nn resi konpran ki sa ve dir pas bon. L'ironie du sort. Amen. Nou pou res enn tigit, ekout mwa, anfet, se zot ki pou pres enn tigit avek mwa zordi. Ok? Mintnan, zot, nou dir sa de trwa fwa la. Get to kamarad, dir li, mintnan. Good, alon, enpe pli for. Mintnan. Ale, nou ale aster. Mintnan, nou al gete kot problem la vini. Bien, nou rod lasours. Good. Mintnan, la premie soz, se ki nou pou explik zot, tann mwa bien azordi. Nou pa kone kot problem pas, kontan pas pou bon vini la. Me mo anvi poz zot enn kestion, zot, zot reponn mwa. Qui est le père des menteurs? Zot konn par ker, ha? La, mo pe gagn zot la. Kisannla le père des mensonges? Le livre de Jean, chapitre 8, le verset 44. Qui est le père du mensonge? Le diable, Satan. Nou al get Satan so rol. Nou al gete koumansman kot sa bann zistwar la sorti. E lasours de tou le problem, li vinn dan le liv de Genèse, chapitre 3, ki zot tou kone. Satan finn vini, li finn pran enn form d'enn serpan, li finn vinn anver lafam. Mintnan, kan li vinn anver lafam, de kiksoz ki li dir madam, madam, ladam, li dir ladam, amen. De kiksoz ki li dir madam la. Premierman, li vini, li dir madam la kouma, to kone, premierman, ena deza de kiksoz. Nou pou al get mansonz la, apre nou pou al get pas diver la. Ok? Mansonz, nou gard nou zanfan, silvouple, please, pa kre distraksion, dan lamour de Die. Silvouple, mersi. Mintnan, kot manti la ete? Manti la, li dir lafam, kan to pou manz le frwi, to pou manz de larb di frwi de la konesans di bien e di mal, to lizie pou ouver. Sa mansonz la, sa. Zot lamem, li koz manti ar li. Anfet, kan li koz manti ar li, li dir li, kouma to pou mor. Die finn dir to lizie pou ouver, me selman to pou mor. Me li koz manti, to lizie pou ouver. Li koz enn manti ar li. Mintnan, get lapersonn, nou tou dir Satan. Se li lasours de toute chose. Mintnan, get kot so pas dibon ete, pas diber, get ki li pas diber. Li dir, to pa pou mor, twa. Me selman Bondie kone zour ki to pou manz sa, to lizie pou ouver. Satan, premierman, li vini, li vinn explike, dir, manz sa, to manz sa, to lizie pou ouver. Sa, se so mansonz. Zot dakor avek mwa? Li, sorry lexpresion, mo dir sa, konte sa, li kouyone. Ok? Tou bann kouyoner vinn didiab sa. Mo sanse zot amenn la. Amen. Non, pa sa pou mwa, non, sa. Tou bann kouyoner, zot vinn didiab. Ok? Mintnan, get ki li fer? Li kouyone. Li vinn dir, to manze, to lizie pou ouver. Zot lamem, get so pas diber, sa ki mo extra kontan, li dir, to pa pou mor, twa. Me to kone kan to, Bondie pou kone, kan to pou manz sa, to lizie pou ouver. Savedir ena de zafer diferan. Li fer twa koz manti, li konn pas diber. Mintnan, tann mwa bien. Lediab finn servi leserpan pou fer enn aksion. Dir, fer atansion. Mintnan, ekrir sa. Kan to pas pou bon, li didiab limem. Parski li le per di mansonz. Satan, li pou servi enn linstriman toultan. Get to kamarad, dir li, aprann sa, kamarad. Fer enn demars parmi sa linstriman la, twa. Zot lamem? Amen. Mo kapav kontigne? Amen. Pou al enn tigit delavan ankor. Lediab, se limem linstigater de koz manti. E osi linstigater kot pas di. Aster, mintnan, mo poz zot enn kestion, zot, zot reponn. Si enn kretien bien konn pas diber, gard sa. Ki arive la? De qui est le père est-il? To bien konn pas diber. To kontan toultan pas pou bon. Just download it from heaven. Ala li kouma fer. Pou al dan travay, devan tou dimoun, pous tou dimoun, ou patron. Pa kone ou, sa mem fer sesi, sa mem fer sela. Gramatin vinn enn tipe an retar. Se tande an retar. Nou pou al gete kot boubou la pou vini la. Aret pas pou bon. Dan fami, ena dimoun pas pou bon? Mwa, tann enn, kouma dir, mo get sa, kouma dir travay. Dan fami pas pou bon. Fer boukou atansion. Nou al gete? Ale, ekrir, ekrir seki pe ekrir, ekrir. Dir mo bizin konpran sa. Amen. Tou dimoun pou bizin konpran sa la. Personn pa pou sorti la. Si kikenn taler, mo fer ferm sa laport la. Si kikenn pa konpran, li res la, mem ziska tanto nou reste. Amen. Fer li konpran, selman li bizin ale. Zot lamem? Get li plis ki mansonz. Dir nimero 1. Dir nimero 1, ekrir touzour, dir nimero 1. Kan to pas pou bon, se lipokrizi sa. Kan to pas pou bon, se lipokrizi. Un point, c'est tout. Mo ti aprann sa bien boner, akoz sa ki ena defwa Die permet ki mo gagn kikenn ki fit mwa enn tigit, inn ed mwa pou vinn ziska la. Akoz sa ki zordi mo dir, mo bizin dir. Mo aprann sa depi bien lontan. Zame mo pou dir disik disel, swa disel disik. Disik se disik, disel se disel. Kan dir ou ki kan ou pas pou bon, apel sa ipokrizi, se pwin final, se ipokrizi. Deziem, lasours, kan mo koumanse, enn parmi lasours pou mo pas diber, se mo konn enn bon manter. Si to enn bon manter, to pou enn bon bater diber. Si to enn bon manter, to pou enn kikenn ki konn bien konn pas sa diber la, to enn bon manter. Le livre d'Apocalypse, chapitre 22, li dir, le dernier livre de la Bible, li dir nou koumsa, deor le manter. Mo pou dir zot enn kiksoz. Si ou enn kikenn ou'nn resi konn kontrol pa koz manti, le livre de Jacques, li dir twa, si un homme, le livre de Jacques, chapitre 3, li ena enn kontrol lor so lalang, li enn om fe. Si to lalang kapav pa koz manti, si to lalang kapav pa bles dimoun, si to lalang kapav fer de bonn soz, li vinn enn lavantaz pou twa. Me si to lalang premie dimoun, to mem ki bien konn koz manti, la mo pou reviz zot sali. E tann mwa bien, plizier fwa, mo pas enn mesaz an zeneral, mo pa get personn. Tann mwa bien, ena dimoun deza koz manti ar mwa dan legliz. E mo pe get li. E mo kone li koz manti. E mo pa pou fouti dir li nanye tan Bondie pa ouver mo labous. E gard a twa enn zour nou trap twa, nou sakouy to mors. Si to koz mwa manti, pa fer nanye, parski je suis un homme. Me si to koz Lesintespri manti, sa enn gran problem. Mo fer enn revi, fer manti, mo kapav koze, pa enn problem, mo pa demann pardon. Au temps de la grâce après la Pentecôte. Boukou dimoun dir mwa, lagras, se li mem ki ti permet mwa. Oh, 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 get kouma li dir. De kikenn finn mor akoz mansonz dan laprezans de Dieu. Ananias e Safira. Kone, pa kone? Au temps de la grâce, s'il vous plaît. E regard ki Pier dir zot. Il n'est pas bon ki to manti au Saint-Esprit. To manti a lom, ok. Li pa enn problem sa. Zot kone konbien dimoun bat lakol lor mwa toulezour? Zot fier de zot, zot gagn. Ki zot kapav pran mwa, 25 roupi? 100 roupi? Ena resi kouyone? Pa enn problem. Me si to kouyonn Lesintespri, fer boukou atansion. E mo pas enn mesaz an zeneral a tou lemond. Si to koz manti au Saint-Esprit, to pe fayir antan ki kretien. Parski kot to lakrint ete? Mo koz, mo deza trouv kretien manti la pou li, kouma enn detay sa. Le simplicité de toute chose, c'est que to lakrint kote? Mensonge est un péché. Plus qu'un mensonge, pas diber, kontan pas pou bon, se lipokrizi. Amen. Me mo atann amen, sa fer bien. I'm going to preach to myself today. Amen. Trwaziem, aret pas diber pou to lavantaz. Set personn ki'nn apros David, li so panse, ekout mwa, get mwa, get mwa. Mo kapav dir zot li, dan kriminolozi, bann zafer sa. Swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Ou deza poz kestion, kifer enn voler kokin? Mo finn rant dan letid, finn al konpran kifer enn voler kokin. Li fek sot dan prizon, li rekokin ankor. Mo dir li, me ki to problem? Mo etidie li, mo poz li de trwa kestion. Kan mo poze, mo resi trouve, dan so latet, li panse, get mwa, get, ou get boubou la kote la, hein. Li panse dan so latet, kan li pou al kokin, li pou resi sove. Akoz sa ki al kokin. Li ale, li rant dan sipermarse, li pran enn zafer. Kifer dan so latet li panse ki kan li pas so lakes, personn pa pou trouve? Akoz sa ki li kokin. Me kouma li pas so lakes, enn ti mo, res la mem. Kot to pe ale, ale ouver. Enn pake biskwi, enn sokola, parfin pou so madam, enn koka, par deryer, tire enn pake disik, enn pake lafarinn. Parski dan so latet, li panse li kapav sove, li kapav fer li. Personn pa pou gagn li. Erer, dir erer. Set om, kan ti vinn devan David, li ti pe panse ki manier David pou manz so boul. So panse inn bloke. Lamem ki problem boukou kretien ena. Zot panse, kan zot pou koz manti, nanye pa pou ariv zot. Tir sa dan latet. Zot panse, kan pou pas enn diber, nanye pa pou ariv zot. Tir sa dan latet. Parski tou bann kiksoz ki ou fer ena enn konsekans par deryer. Pardonn mwa, mo pou dir zot, sa se just downloaded from heaven. Mo'nn deza trouv mansonz sorti apre 10 an. Dimoun inn kasiet, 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 kasiet. Apre 10 an, nou apel sa tou so pese sorti. Lerla dir, mo pa ti kone to koumsa, ta, mem apre 10 an. Pena okenn mansonz pou res kasiet. Ou koze komie manti, ou kasiet. Enn zour li pou vini. Zot la mem? Amen. Sa dimoun la, dan so latet, li pe panse, li pe panse ki li kapav bat enn lakol avek David. Kan David pou vinn lerwa, tann mwa bien. David pou dir li, twa ki'nn touy Saül, vini, to pou vinn asistan lerwa. Li pans lwin, so lavantaz, lwin, bien lwin ankor. Li trouv enn tronn, ek enn ti tronn, li vinn asiz lor ti tronn, li. Me, apel sa lefe boomerang. Ou avoye, li revinn ar ou. Bien fer atansion. Zot kone Zezi Kris bien kontan zot. Katriem. Nou aprann inpe zordi? Amen. Tous to mem dir mo bizin genuine, enn dimoun genuine. Kan ou enn dimoun ou genuine, ou pena defas, ou pa bizin pas diber, pa bizin pas lakol, pa bizin nanye, ou trankil dan ou kwin. Amen. Ou kone ki ou atire lor ou, ou kone ki ou atire lor ou? Faver Bondie. Amen. Pa rod faver zom. Koz koumsa enn kriz lor li, krol. Gro krol, gro krol. Pa rod faver dimoun. Kan to enn dimoun ki to genuine, to sinp, to pa melanze, to pena de personalite, zordi lambada, demin lot manier, tanto koumsa, zordi vinn legliz, tanto pe fer lot zafer. Vinn enn dimoun ki to ete, seki to ete, samem to ete. To ranpli de defo, to pe mars ver lasinplisite, to pe mars ver laperfeksion. Wi, mo pe struggle ver laperfeksion. Die pe vinn rod enn legliz ki parfe. Amen. Li inportan de konpran ki vinn kouma to ete, kouma to ete, viv koumsa. Amen. To kontan, kouma dir, pa kontan, e to lakaz sal, me pa kontan to lakaz sal. Pa kouma dir kan dimoun vini, e ta vini, ta rantre, ta rantre. Mo rantre. Apre, li fer tap partou, to labou partou. Ki de personalite. Tandis kan dimoun la pe travers, ou kone, mo inpe amani, mo demann ou dan lamour, mo kontan, me selman tir ou sa rantre. Pa vini. Dir li, kan ou vinn kot mwa, ou les ou lisien deor, pa fer li rant andan. Dir li fran. Ou pa kontan lisien dan ou lakaz. Parski mo pa kontan asiz, mo gagn tap lor mwa. Mo pa kontan. Me ou dir li, parski li enn dimoun, li pa pou manz li. Dan lamour, selman dan lamour. Pa met de personalite, pa mene ar ou la. Parski ena kikenn ki pe trouv ou. Kan li trouv ou, li trouv ou lor kalite ki ou ete. Mwa osi, mo ena boukou kiksoz mo pa kontan. Ok? Se enn bann rezon mo madam, se koumans vinn, bon, li pa blan, li koumans vinn. Amen. Selman mo pe dir zot enn zafer, vinn kouma ou ete. Pa met de kalite. Die pa pran plezir sa. Mintnan, mo koz lor la. Nou tou dir lagras. Ou kone kouma ou atir lagras Bondie dan ou lavi? Ou enn dimoun ki ou genuine. Amen. Ou enn dimoun kan mo get ou, seki mo pe trouve devan ou, deryer ledo, dan enn lafoul de 1000 dimoun, mem ou parti ou al Singapour, mem ou parti ou al Lerop, ou sinp. Lerla Die pran plezir. Die pou beni ou parski ou, seki ou ete, sinp ki ou ete. Pa met 10 personalite devan ou. Ou kone ena bann dimoun ena mas dan landrwa. Mas lindi, mas mardi, merkredi, zedi, vandredi, samdi, dimans. Lindi gramatin, li met so mas. Je suis comme ça. Mardi, li vini, li tir so mas, met enn lot mas. Je suis mardi maintenant. Li tir so mas, li met, je suis monsieur mercredi maintenant. Toulezour. Hey, komie tan pou amenn enn lavi? Mo dir li bien pou sakouy zot leker, ninport koumsa. Comme étant sorry, mo pou dir li, ou pe kouyonn ou mem. Parski Die pou reziste sa lipokrizi ki ena la. Frer, mo pe demande, frer, non, li pa arive, me tir sa. Tir sa zafer la, non. Tir sa, tir sa. Ase ar sa. Samem ki pe kapav blok ou benediksion, frer ek ser. Ou kone konbien Bondie, enn zour Die permet. Ekout mwa, ekout mwa. Dir mo papa enn kiksoz zordi. Mo pe tout sa, lespri dousman mem. Kan Daniel ti priye, enn zour nou pou explik sa bien kler. Kan Daniel ti priye, so lapriyer ti pe tarde. Zot dakor avek mwa? Lanz finn vini dir Daniel, depi premie zour to'nn priye, to lapriyer finn fini monte. Me zis lexosman la ki'nn tarde, parski ti ena kiksoz ki pe bar li. Zour to'nn priye pou to gagn loto nef, li fini monte li. Se zis lesoz ki to pe fer lor later, sa ki pe blok sa benediksion ki anpes sa vini. Aprann, get to kamarad, dir aprann. Je peux continuer? Oui. Mo abitie dir sa dan travay. Look up. Look up. Get la. Personn pa bes latet. Epi aprann, donn epi aprann. Amen. Amen. Mo termine enn konklizion. Ou ena zot tou tris, trankil. Mo termine avek enn zistwar. Mo termine sa zistwar la. Me selman zordi, tou dimoun ki la la, pe asize, zot pou vinn enn avoka. Zot pou ziz enn kes, mo pou ziz enn kes zordi. Non, avoka pa ziz kes sa, frer. Mo vinn enn mazistra. Ale, pran zot linz nwar, poz zot. Ok? Mo ena ti badine lakaz, mo ena ti dir koumsa, papa, li met enn seve roule, li met roulo, li blan. Ale, pran sa seve roule la, poz zot latet. Ale, tou dimoun dan sa lasal la, zot vinn enn mazistra zordi. Amen. Zot dakor? Mazistra enn zour, zot resi vinn mazistra zordi. Zot pou ziz sa kes la ansam avek mwa. Mo rakont zot enn zistwar. Me mo le zot partisipe. Zot pou partisipe ansam, epi nou termine. Dan 5 minit, nou pe termine. Zot pou partisipe ansam avek mwa? E zordi, kan nou pou partisipe, nou pou dir kiksoz ki ena, ki pena. Mo anvi zot koze. Zot pou koze ansam avek mwa? Mo bizin koup live? Swa zot pou koze? Ale, korek, ale, ale. Lapremier soz, enn zour ti ena enn lerwa, a, mo rakont zot sa zistwar la. Enn zistwar bien tris. Me mo le alafin, zot donn sa verdik la zot mem. Ok? Enn zour ti ena enn lerwa, se enn zoli zistwar ki mo vreman apresie. Sa lerwa la, li ti pe marse, li ti enn lerwa ki vreman zis, drwat, fer so travay kouma bizin. Me bann la finn dir li koumsa, lerwa, be, ariv enn zour, bizin met enn kikenn dan to lavi. Lerwa dir, mo pa pou fer sa swa la koumsa, mwa. Li dir koumsa, les mwa, mo pran letan pou reflesi, pou amenn set personn dan mo lavi. Lerwa finn fer boukou tes. To kone bann lerwa lontan ti pe met fer bann tes. Ok, zot konn zistwar de Cendrillon, met enn soulie dan so lipie, lot, tousala, ok. Bann la fer boukou tes, enn parmi bann tes, li'nn asize kouma enn mandian dan kwin sime, li kit so tronn, li vinn lor sime, li'nn asiz kouma enn mandian, li dir koumsa, tou dimoun ki pe pase, bann madam, donn mwa enn ti kas, enn bout dipin, li get bann la zot reaksion. Enn zour, li trouv enn kikenn ki so leker vremem siper. Li pran set personn, li dir li koumsa, ok, mo pou fer twa vinn mafam. Li finn amenn li dan sato, finn marye avek li, mo, kouma nou dir dan nou kontex, finn fer lalians avek li, finn kontan li. Madam la extra gate, pa mank nanye, lerwa la finn donn li tou kiksoz. Me ariv enn tan kot lerwa ti bizin al lager. E lontan, tou lerwa ki al lager, li oblize akonpagn so larme pou al lager. Nou apel sa le temps de la chasse, mo kapav dir li enn kontex, swa le temps de la guerre. Kot bann lerwa, zot sorti ek zot, zot al fer lager, zot al, nou apel sa, zot grandi zot lanpir. Li kit sa, li ale, me mintnan, li dir koumsa, me mo telman kontan mo madam, mo kit enn enik avek mo madam. Enn kikenn ki enn konseye, ki abitie, li telman kontan sa, sa dimoun la, li telman abitie avek lerwa, lerwa partaz so bann sekre, lerwa dir li koumsa, li ti dir lerwa, rod enn kikenn met dan to lavi, li enn kikenn ki li vremem, vremem, vremem kontan lerwa, lerwa kontan li. Li dir li, pa tone, mo pe al lager, me mo donn twa laresponsabilite pou vey mo madam. Me selman tanzantan, mo pou avoy enn let, e to pran let la, to donn li li, e kelkepar, to get li, to pran swin de li ziska mo retourne. Ariv, zot ankor la, la? Get kes la bien, la? Ok? Zot pou ziz kes la. Ariv enn sertin moman, kot la, lerwa avoy let, me sa kikenn ki ti kontan lerwa la, li koste, koste ek madam la, li koste, koste ek madam la, li koste, koste ek madam la. Li koste, koste ek madam la, li koumans kontan madam la. E madam la koumans kontan li. Pa li fer tch. Atann, zot pou ziz kes la. E le problem, se ki li koumans kontan madam la, lerwa avoy let. Kan lerwa avoy let, li dir madam la koumsa, lerwa ti enn gran oter, si sa lepok la, se bann lerwa, se bann kikenn ki vreman edike. Kan zot trap enn plim pou ekrir enn let damour, sa ou latet kapav vire, parski se bann mo ki met ladan. Li pran sa let la, li dir koumsa, "Vwala mon amour, se mwa ki ekrir sa let la." Lerwa dan so pei laba avoy bann kado, li pran kado la, li donn sa madam la. Madam la vremem amoure, li koumans fer li amoure, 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 amoure. Ziska enn zour, lerwa tann sa. Mintnan, dan plas lerwa la, zot ki zot pou fer? Hey! Non, zot partisip ar mwa la. Non, mo dir zot la, zize aster. Ki zot pou fer? Koze, koze. Pa mwa ki pou prese la, koze, ale dir, bann ansien la, ale koze, koze, koze. Ki zot pou fer? Mwa, ena kikenn dir mwa mo touy li. Ale, ki zot pou fer? Demisionn li, apre, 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 apre. Dir, dir, koze, koz ar mwa. Ale, dir mwa ki ena dan zot latet. Ale, dir. Enn zafer fezab sa? Non? Dir, ki pe bizin fer? Lerwa la, dan enn dimoun normal, ki li bizin fer? Li vini forse, li vini desann, li reprimann madam la. Parski mo fer twa konfians, mo kontan twa, mo donn twa tou kiksoz, me twa to kontan lot dimoun. Pran sa la, met li dan prizon. Zot dakor avek mwa? Apre, dir, zot krwar sa? Eski sa zistis la, li bon la? Ki bizin fer? Touy li. Mo dir met dan prizon, mo dir mwa kouma touy li. Li mal fer. Zot la mem? Zot la mem? Vwasi lakonklizion, mo terminn la. Get bien avan fer konfians. Tousala, wi, nou bizin reflesi. Mo dir lakonklizion de listwar. E nou pou terminn sur sela. 2 minit pou termine. Lakonklizion de listwar, lerwa se Die. Lenik se le paster. E lafam se lepouz. Aret vinn pas diber avek lom de Die, zot pou gagn. Boukou pou per pou dir li, pe dir li selman. Parski lerwa la ki kontan twa, mo zis lor sa later la, enn mesaze. Mo dir li dan kontex morisien. Ou'nn deza trouv enn madam tom amoure d'enn fakter? Se sa mem. Enn kikenn pe avoy let damour, fakter nek pran let damour, nek vinn donn madam la. Madam la pe krwar ki fakter la ki nek pran let damour. Lakonklizion de toute chose, nou termine. Un homme de Dieu reste un homme de Dieu. Ou bizin kontan li, ou bizin ena respe pou li. Amen. Ok? Ena boukou dimoun pena okenn respe pou enn om de Die. Zot, kan li dir enn zafer, zot pa pran li kont, sa la, ok. Me si set om de Die, lerwa finn apwint li, finn met li la, tou seki lerwa pe dir, li pe fer. Lerwa inn dir li koumsa, donn mo let damour, li donn let damour. Donn let koreksion, li donn let koreksion. Tou seki, kan lerwa pou vini, ki pou fer avek li? Pou dir li, to'nn fidel dan ti kiksoz, mo pou donn twa bann gran kiksoz. Me si lerwa la pe, sa kikenn la, dan plas li pe pas mesaz lerwa, li pe pas diber avek madam lerwa. Lerwa pa kontan twa, se mwa ki kontan twa, to bizin kontan mwa, to bizin gat mwa, to bizin ekout tou seki mo dir twa, lerwa pa kontan twa, lerwa pe vini, les deor, atann, ekout seki mo pe dir twa, mwa. To kone, fode pa to. E ou la? Ou kone konbien antie lemond bann paster finn vinn lerwa dan lavi di pep? Realize zordi, peuple de Dieu. Le verdict, kan lerwa la pou vini, ki pou arive? Zot mem zot dir. Pa mwa ki dir sa. Touy li. Pa mwa ki dir, hein? Zot ki dir la. Zot trouve ena defwa kouma li inbesil ou pas lakol avek enn serviter Bondie. Li pena okenn itilite. E se sa ki Zan finn dir, ki mo diminie, ki li ogmante. Nous, nous sommes là simplement pou nou kapav diriz lepouz ver lerwa. Lerwa inn al an batay pou linstan, li pe retourne pou pran lepouz. Li fini marye ek lepouz. Indirekteman, pou enn sertin moman, mo kapav dir direkter fini, non? Pou enn sertin moman, li plas enn personn la pou pran swin de lepouz, me pa pou fer lepouz kontan li. Zot la mem? En disant ceci, on se met debout.